Aduh laki ni ko ama uni tete na punya nak ladi ha. Den kecek mana ko ada naja. Ada anak dia laki ke bunyo ko ado lu anak ladi den kini ko dari ketek dari najan caro besar piriang caro menyamba dari SD ko ada naja ko. Ba caro bumbu gulai barata karanyo ba caro menyamba menyapu saruk dan suruh lah. Anak ladi kini disuruh besar piriang disuruh menyapu direntak-rentak kaki nyo karang gaeknyo. Kejadian kalian kadang bisa inyo kan tergantung orang tua mendidik sana. Karena zaman kini nampak ni kini ko orang tua ko anak manjo-manjoan. Ndak uliah ko sa piriang takui pecah. Aja masak nasi le ko bako kan yang paru ko ba kan arang. Barat tu nasi ko inyo dari ketek ko dia jana anak kabalabo bisa inyo lah kadang ko kakos ko manga ko disuruh kini anak gini na marinta-rinta ko orang tua ndak do tarati di kecil na inyo kini ko tergantung orang tuonyo dari ketek dia aja ko yo dapat laki orang kayo aku dapat laki orang sai batu dan kicen bana ko jadi dia jana aku di ketek cerong lelado mamasak amang gulai besar piriang menyapu saruk anak gadi tu para lu tu sa tinggi-tingginya sekolah anak-anak pada siwa kini ko ujung-ujungnya kada puon sana kada puon untuk melayani laki lai tarang atu de tete uni yang bo tu dan kicen bana tu atolong dia jana gadi wa ko kalau dia ada gadi oi, putiak piraweh jadi mang mata. Yo kau yang kicik kau. Boleh putiak piraweh jadi mang mata. Kau di kicik dia orang tua-tua tu aku dinasihatinya. Kau mugari itu di rumah, sanjo rayo di rumah, jangan lu lalang jo bantu antu belau lai. Di kicik dia orang tua-tua beko. Masuk kidah keluar kanan. Dia dah ngari pangkat turia tu dah. Kalau nak gadi kau sanjo rayo kau di rumah, mugari itu di rumah. Karajuan rumah tu tolong ama besar piriang menyapu memasak kau indak malalala. Apa ini jantan kau bonda-bonda beko balakukan dah donyo supaya de tu de mangatu indak sagan jo mama lalu indak sagan jo sana laki-laki le nak di kini kau dicari ko dak do tarati nyo ka orang gaek le do dikicek orang gaek nyolo nyanga nyolo batu kicek ada kicek saja elok saralui awak nak langkahnya ada kicek man cipe-cipe bantu ada komedi ko ada kicek lo kasa dan kicek mana ko ka putiak piraweh jo rimbang mata awak putiak piraweh baru rimbang mata baru dikicek orang tua tu di danga tolong anak ladi ko di rumah sanjo rayo ko keluar jangan balik malam satu malam nyanga je keluar kicek ko dikicek orang elok dak mangko ditak pangkat turiak kalian dikicek si cipe bantu ada ko dikicek nyolo orang kasa salah dikicek kasa saya nak terang ditak pangkat turiak apa lo elok nan lalui le putiak piraweh jo rimbang mata ko turun sana ko ngician orang mengalih ko apolo pembeli ko na batu ini ko orang mengalih tu pembeli adalah raja tapi kini kebanyakan sanaknya rajanya raja Firaun raja Dajjal nak tarati do kemintang kayo awak membutuhkan piti pembeli ko sana do sopan santunnya do aku turun dia tu ko sana yo anak mau turun do tak mi do tu batu mere tu awak kaki kan lah dihormati lah walaupun boto ko orang kayo mana hormati lah orang Joko apolo untuk delivery ko sana salah seketik mengirim barang boko ko muncul nak siaga ko delivery turun sana dengan cebana ko anak membalikan seketiknya 20.000 ya 25.000 ya ndak pakai ongkos kirim loh tu muncul nak siaga kalau orang delivery turun sana dengan cebana tolonglah hargailah penjual ko hargailah aja ko mentang-mentang di kitchen pembeli itu adalah raja ndak do celah itu do kini banyak raja-raja Firaun yang kecil mana ndak do sopan santunnya do ibu orang delivery itu cien sana salah seketik tu kata-kata ini laporan ke bos ko mau lu pajak ko dan delivery ko kata lu bos yang kecil mana ko tolonglah pembeli itu ya jangan jadi raja Firaun jadi raja elok salah kamentang lo kami butuh piti lo kalian butuh barang kami lo dipilih sayang bini 3-10 cincueknya ni nang kabayi rayo kutminyo nan babusar nang kadang nang ketek dipilih oh yolah payah banda orang apa ni cincuek macam-macam warna ini ada nang balang ada nang oranye nang hijau nang sirah ada nang kelabu ciawa ada dipilih nang kabayi rayo dipilih kutmi cincuek 3-10 nang kabayi rayo capek lah sayang bini sayang pacar sayang anak do siko do sayang bini pacar sikonyo dipilih cincuek 3-10 cincuek kutmi dari nang ketek dengan kadang nang babusa dipilih dari bakabe cincuik 3-10 kutmi dipilih lah payah bana jo badi sajak karuna wala ko dipilih nang kawe rayo dipilih cincuik 3-10 dipilih Ice bana untuk nusana di rantau koyo sadang boy buat di bana kusana kini bulan peso orang karayo ka pulang kampung ndak boleh ada kemudian ndak boleh pemerintah tu de gara-gara corona bala ko alun jole bakiro pinaraku tu gice bana indak kesadi hati tu pitih ndak do ka pulang kampung mana kini ko pitih ndak do jo bali ndak do di rantau karajo ka aku gara-gara corona ko sadang bauri-uri da dosen ko harus sana di rantau ko tapi tangis mana nanti awak teraga nusana di kampung ko ala batun tahun ndak pulang kini ko lan terjadi ko adek corona ko ndak boleh pemerintah pulang ndak boleh ndak boleh pulang kampung goreng kicik mana aku. Jadi untuk sana nicip yang ada di rantau aku, abah sabar aja lah wak. Untuk capek hilang corona aku, bisa pulang kampung susamu menjalan kampung sana di kampung kicik mana aku. Iko mana tiba buat orang di rantau punya sana. Tapi orang di kampung tidak meninggang kau. Kicik lo kau jangan pulang rantau lah kau pindah penyakit kemari. Ijan di kemudian itu mana ada sana di rantau tu. Ini ibu lo tie tu teragak lo ke kampung. Ini nak ke pulang lo adalah di tagah lah ditutui sedolah kini kau ibu mana tidak menangga aku anak di sana di rantau nak ke pulang kau mengelu sedolahnya.
entah kakala dun sana entah kamanangi dan entah kaberang dan entah kabaan sana kwa urang nang galie membayar utang kun sana unci galie membayar utang nak kini alasannya apa nang kadibuat alasannya nak do piti dan do ba ka membayar utang kwa kini kwa kicik ka ba ka mai kredit kwa urang corona nampak corona kini nak dapat mencarian piti cik na oi bala kicik den indak bana corona kini kwa cik na alun masuk corona patang ko lunu corona nak la unci la galie aja membayar utang banyak sih alasannya na rumahnya di gembok lah di SMS di balenya di telepon nak diangketnya ini nampak online tarusin sana online bentuk-bentuk kami nang utang ko dulu sebelum corona ko jujur kami membayar utang kini ko adek do corona ko mak janji kami dek do ko ndak bisa membayar utang dek gara corona ko na ba ado jelas alasannya iko nama-nama nang galie ko sana indak benar corona patang-patang ko sana ka membayar utang tu galie pintu kunci pintu rumahnya ba gembok ba kunci lari-larinya manangi darah orang minta utang kenyo ndak muahnya do banyak alasan kalian ko ba kicen gara corona ko ndak bisa membayar utang do kalau ke kami yang jujur ko membayar utang ayo ndak ba ado ko indak do bala. Jadi kau le bala kalau ni kicen puasa kini ko nya andak sanang je muncung ko tu diam do mi pagunjang pagi-pagi lah tibut lah orang pai ke rumah orang baurek dan ciri kau dua di situ tu dan kicen bulan puasa ko indak manahan minum je makan sini kicen do lado tu hadisnya lado penjelasan dari ulama tu dicari pandai gitu je muncung-muncung lah pagunjang mangibah tu tolong ditahan kalau indak sumbiang puasa ko ndak sah puasa ko do iko nang tagi-tagi mana ndak tantu di puasa pagi lah pai pagunjang pai ke kade orang pagunjang gak saja pai lo ke rumah tetangga ko baurek-urek dan ciri kau di sebelah ni kicik kan ijan bagunjang dua orang bulan puasa ko lai ditahan lah muncung tu dikunci lai sadan setan-setan dibilihi ni ko dikunci bulan puasa ko nama kau muncung tu nak bisa kau munci mengunci dah bagunjang abang gibah kalau kau pakai cek orangnya kau rajo koko pagi butuh baru para siang pai bagunjang rumah orang baru ulek dan ciri dua tempe orang ko nak terang di pangkat turiak ko dan laka pangkat turiak ko tu ko ndak manangga juo dole terang hari kau tu bala pagunjang bana ko dasar pagunjang ko ba mangicek ka kau do bala lala nak taluk de paja ko do bala pagunjang salangang orang saja corona apa. Mai iruak pila kesta melanjo nak ketek mai iruak melanjo indak mai iruak di kadai ni ko. Membaca. Dicep. Aduh orang melanjo napa? Nih. Oi. Waang oi adiang. Dicep melanjo kok. Bak mangak ka beli rokok Yo. Nak beli rokok ka utang ka ba ka pere ke kontan gini ko potang. Bisa kalau aku timun dicep. Dado. Jangan ngicek jang lemoy nak patang ang kalau ka ka utang ang ka kadai den nang kalau ka kontan nang melanjo pai ka kadai tu ka kadai urang ka kadai subalah tu ka kadai cinur tu ka butang mariang ka ngiceng baranti nak merokok ang baranti lang nak merokok sekali mau kemari minta ngicip jangan ngicip jo sekali yang lain yang kicik anak kamari aco ang utang ka den lai ka tampe cinur tu kontan nang balian kamari utang-utang lang nak ka merokok na baranti kuncang tu ngicip sekali ku ngicip ada sekali kemarin nak merokok kilo lah gundang salah dia sabui karambia itu jo cerita-cerita bantuan gini sana Apollo kini sedang di COVID-19 sana pandemi corona sana bantuan ku gini sana lah banyak salah sasaran yang indah ada urek malu pun sana datang pai menyapu ku hanya boto ame kadang-kadang baduku ame taba-taba sana cincin ame bagalang ame baduku ame ku ndak naik urek malu tu ndak malu menyapu bantuan tu lebih banyak orang membutuhkan dan lain ku apa doa nak menerima taruhlah ku tahun-tahun patang ku sana masa kini ditulak selesai lelok ndak malu tapi menyapu bantuan kan posu ka mahkamah ku PKH lagi ni ko BLT apa salah sasaran sana hanya dia tahu lang belian anyo tu ku yang menyapu untuk aku ni kecil nak lain ndak utak aku nak kurang sekilo ketiba kadang utak sana ndak malu tu mata tarimo yo kata tampuangnya ku ame kadang-kadang boto benar rancak ku terima bantuan tu lebih banyak nak membutuhkan pada awak le ku lapu tu urek malu rai untuk bantu aku sana sadar diri lah bakacu rumah tu ba ku kalau masih lai jo nak ka masungkangan di rumah tu lah ditulak sal cerelo dia jalan nak lain nang paralu ku indak lapu tu urek malu ke mencari tips baas supaya awak bahagia duit urusan anak yang pertama sekali ijan diurus urusan orang ijan iri dan kikian naik macam orang iko ba nak bahagia duit paja orang kon sana orang-orang yang nak bahagia apa bali kulkas tetangganya ko sasangonyo ana bali barang ame tetangganya ko sakit jantungnya ko bali TV baru ko tetangganya ko sakit sekalang sana apa masalah orang dipikirkannya inyo na mau urus inyo na bahas ko orang bakunjang orang iri hati dan kikian naik itu dinda kana itu nak mangko nak bahagia duit dan kicik mana jan iri ke orang le baknya orang ina ka manyunggiang katelangi nyo na kamanganya ijan dipikirkan iko batambah ba urus-urusan orang tu batambah beban pikiran wa kwa ana beban awak surang se ko nak pikirkan orang sela ka dipikirkan jadi itu mangko nak bahagia duit kalau dan kicik mana kalau nak bahagia duit tu orang yang jangan diurus masalah orang diurus masalah awak selesaikan dulu ala selesai masalah awak kwa tu bahagia awak tele terang tu sana jan iri hati dan kikian naik busuk hati belulek dan kicik mana tu le jale ku indak baban orang lu kan dipikirkan awak saya lu nak terpikirkan tu mangko nak bahagia duit tu bala le jale tu
Jadi sana kalau awak bansai mularai ndak bapitin sana aku orang ko manjawah bantu awak ko penyakit menular sana kata virus corona kini kurang nampak sana tu ada orang kena virus corona tu menjawahnya bantu itulah kalau awak bansai ko sana cuba kalau lah kayo lah sukses wa nak mengaku saduan lahai keluarga itu mama den tu kecil kan itu anak bakoren tu keluarga den tu itu etek den amak den amai den saduan lahai sebagai den angku den mengaku keluarga saudara sana tu kalau cipai manusia nama dasar sana inyo para lurang ini pada bapite banyak piti kau banyak sana tapi kalau kau bansai urun sana amularai sudah bansai mularai sana menjauh orang bantu penyakit menular virus baal bantuan sana ring kecil mana urun sana enak jadi yang cancak ini kau ubah-ubah lah parangai na bantu itu tu ijan dipandang orang kau kalau urun sana nyoba piti saja jangan salah kalau bansai kau dulu para lu dewa kau orang bansai kau dan salah minta tolong bagai orang kayu kau sana kau minta tolong kau apa ya harus kering kecil mana kau jadi di hino mana le orang-orang bansai na mularai kau bantu penyakit menular kau mau menjauh dari orang bansai ni kecil mana kalau lah kayu sukses kecil sana